Di malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Inatake yan, Banggi, alas 10:30. Pigdaram siya sa ospital. Kaya na nakakahiro. Hindi rin siyang maluluya. Namati ko, parang kinakabahan ako. Yan pala, nigong mangyari kaya ako. Maugma. Maugma. Tayao na po. Magayo na. Nadarang kami ng sinagad mi na wheelchair. Wala pong tapag na nito ng ano ko. Kapasalam ako kay Migs Villaperte sa kay Irre na natabangan na kami kayo ng hinahagad ni. Salamat na lang po. Nakakuha kaya ako nakaluntog. Nakalapnak ako sa loob. Di na ako nakatindog. Maugma. Nakaluluwas sa dikatri. Lumuwas mag-CR. Kamang. Salamat po, Gob. Kinaay ka. Nagtawa ka, wheelchair ka na po. Salamat man ako ka na. Mahal na Diyos. Tinabagan ako. Pinangaki man po ako, okay man po siya. Okay man po si bitis ko, okay man kabus. Kaso po, ang
kamot ko, iyo po talaga ini ang inborn. Tapos subitis ko talagang may butog lang po siya. Parang na-infection po siya. Sabi po ng doktor, kaipuan po daw na putulunta. Nagkakalat na daw po sa infection. So, saklay pong halik po kimix dati, good mix. Mga nag-5 taon lang po ito dati sa ko. Nagdakula po ako ng perming positibo sa buhay. Kaya parang normal man po ang paghiling ko sa sadiri ko. Kay Congressman El Rey Villafuerte and kay Gov. Migs Villafuerte and kay Sir Luigi Villafuerte, sobrang salamat po. Nakakatabang po sila sa mga army na talagang mayong-mayo man pong isusustento sa pansadiring gamit. Sobrang salamat po. Maray naramrag ka ninyong amin, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan ni Martes, pizza 14, kan bulan ni September taon 2021. Kaaga, happy ang mga misis. Masildo ang mga mister. Hoy mga mister, ubos-ubos dapat ang intriga kan sweldo nindo sa mga misis. Grabe baga, ang mahal kan mga barakalon ngunyan. Pag nagkukulang ang intriga kan mga mister, ang mga misis na nag-iipno. Okay, dapat dahil na unang para barawas sa mga sweldo ang mga mister pag intriga sa mga misis. O mga misis na mga sweldo man, dapat ubos-ubos ang intriga sa mga mister na mayong trabaho dahil kang COVID-19 pandemic. Siyempre taan mister yung nawawalat sa harong, iyo man ang naglalaba, plancha, linig ka na rong, luto, taan working mother, nag-uopisina, nagtatrabaho, siya man ang maintriga sa iyang mister. Balik taron taman. So mga misis man na mayong hanap buhay, trabaho, yaon man lang sa law ka na rong, di iyo man ang intrigahan kan mga mister na igwa pong hanap buhay. Ang problema kung pareho mayong hanap buhay ay inda makalakagaan na mga tulak pag dae mag-asikaso arog kaning alas 9:37 na po mag-iskusar na magdisponir na nin na luluto na pangutuhan. Igos-igos kita. Talo ng taong maagap, ang taong masipag. Sabi kan mga gurang. Ini po si Joey kay Banang Kuman, digdi sa lado technical. Si Engineer Abi Toralio. Sa information si Rodel Cesar. Medyo nagsasabit na sa tuyang busis makatakot na kaya baga ini yung nangyayaring pagkakaigwatan ng surge up of COVID-19 sa Bicol Region, especialmente sa probinsya ng Camarines Sur. Delikado po ang ringkunada, baka aprobaran kan Regional Office kan IATF ang kagada ni Governor Migs Villafuerte na ang ringkunada maibalik sa GCQ. Nagdadakol po ang mga nagpo-positibo sa COVID, mala taigwa pong binabawian nanin buhay. Mas mahigpit, may mga dahilan na naman papalawason sa mga harong ninda. Mga nag-iedad mga 15 anyos pababa, mga 65 anyos pataas. Pag kita mailaag sa Tiraromcan General Community Quarantine. Mahigpit ang kurpyo. Mabawas na naman ang capacity sa mga establishmento nangurog na sa mga kakanan. Saka ma-stricto na naman po ang mga gwardya sa mga establishmento. Tututukan na naman kamo kan
inapod na, ano na nga ito? Lingaw na pati kita katong pagkuaning temperatura kan sarong taong ma-entry, malaog sa sarong establishmento, pribado man yan o pang-gobyerno. Marere ko sa gobyerno ta, automatic itong pagkuaning temperatura. Tapos dapat may mga may alcohol dyan. Ang tinutukmakan dapat may trapong may pang-disinfect. Ang alcohol, face mask, facial, pwedeng required na naman po yan pag malaog kita sa mga government and private establishment. May mga nala-lockdown po kita. Nagkapirama na sinasabing may violation sa policy kan pag la-lockdown. Nangunog na sa mga pamilyang may nagadanan, may nag-positive sa COVID, la-lockdown po yan. Kaya lang po, kinakaipuan man na kung may violation man sa inda, ang pamilya, dahil man tikison kan sa tuya pong gobyerno, na dapat ayudahan po sindanin pagkakaan. Kundi naman lamang po ayudahan kan na arinman na local government units, ang mga kababayan tang nalalockdown, makahirak man ta magugutom po sinda, taday sinda pwedeng paluwason. Dahil man sinda pwedeng pagparabirisitahon, ta naka-quarantine nga ni. O, di ba? Alat daw, basahon ta daw ni yung may nag-text sa tuya. 0938918277 ang number niya. Good morning, Sir Joey. Ano po masabi mo sa wife na working abroad? Pero unremittance sa nanay niya, bukong sa agom. Taatiwala niya sa nanay niya. Salamat. Po. Depende na po yan sa nanay niya kung naakoon. An padarakan sa iyang aki. Ako mo may pamilya na po. Dapat pamilya na ang mag-agum na ang nagpaplano sa pamilya, sa pagmaneharkan sa indang kwarta, hali man yan sa pinagpagalan, hali man sa sweldo. Kundi dahil kita magiginibo kung ang trust kan na agum na babae, imbes na sa agum na lalaki, para iyan magmanihar kan kwarta, kan sweldo niya, panggasto sa laog kan harong, sa mga aki, kung ano pang mga gastusan, ibinabagsak sa iyang ina. Minsan dyan po na po anday pagkakairintindihan, pagkakasarabutan, kana manugang asin panugangan. Kaya minsan ang panugangan natutumang, kana manugang. O minsan man, igaman na binabasbasan kan panugangan, manugang takon pasaway man. O, depende po sa sitwasyon yan. Makulog lang sabot sa party kan mister. Ang bagay na yan, baka lineleksyonan sa naman na kumo lalaki, padre de pamilya, iyon dapat na mag-abroad, iyon dapat na magtrabaho sa ibang bansa. Tangari itong misis niya, kung may trabaho man sa ibang bansa, pwedeng iyon naman magpengalo, mag-asikaso naman sa laog kanarong ninda. Parang lesson lang siguro, or wake-up call to challenge his husband or her husband na mag-ingawa man na mag-abroad, magtrabaho. Kasi baka po, ang sitwasyon depende kung may trabaho man si mister, alangan man na kung nasa ibang bansa man, intrigahan ka na sa iyang salary, kan sa iyang agum na babae. Depende po yan sa sitwasyon May mga bagay na dapat ang intindihon man. May mga bagay na dapat piriton tapamang giraray na intindihon. Pero may mga bagay na pagdaita na po na intindi, asin naintindihan, ang solusyon siriblaga na, kasi kung pagparapakiaraman man kan mga panugangan, kan mga magurang, ang mga aki nindang nag-iiribanan, nagpapamilya,
Lalo na kung nagsusura sa diring buhay naman. May kanya-kanya naman na pamilya, kanya-kanyang baloy, harong. Dahil na dapat nagayo pagka pakiaraman kan sa indang sa diri man na disposisyon sa buhay. Natindog na sana ang mga magurang, kumo magurang, sa advice kung paano sinda, mga apo, mga aki, mapakaray sa sendang pagbuhay-buhay. Di ba? Importante, happy family, nagkakasararo, dahil nag-uurihan, dahil man nag-iiriwal, dahil man nag-buburalyaduhan. Ano po, kung nakulang, dagdagin na lang nindo ano. Tamay nag-text kaya sa toya. Anyway, salamat po. Kung mataon ang mga magurang, dakulang bagay pong pasalamat po yan. Sa totoo lang. Ako, magurang man ako. Kung ang agom ko halimbawa, iyo man ang pinadarangkan na kumbaga sa ano, pinadarahan mga kan mga aki, may di salamat sa mahal na Diyos. Pero kung ang tugon o iningay sa imo man, iyan man ngayang parting iyan para man sa mga aki mi kan agom ko, itaw mo man po ngayon ay, okay yan. Okay po yan, mayang problema. Basta ang kipidro, ang kiwan, ang kimaria man. So, yan sa naman ang barangaan kayo para mayong hira na nakita. Pero challenge po kayo sa toya po kayo sa Nasyon kan Pilipinas na kaugalian ta na nan mga misteryo ang dapat na maghanap buhay. Kumo minsan iko kitang mga pagkakataon na dapat intindihin taman, iko po kayang mga mister na nakakaagom ning mas professional na misis kaysa sa inda. So mas madaling makalaog po pati sa trabaho, sa paghanap ng trabaho o employment, ang mga misis. Kung ang mister mananggad, guwapo, makisig, matipuno, magandang lalaki, pero sa edukasyon medyo bakong gayong quality, dahil gayo nakatapos halimbawa sa koleyo, pero mas professional ang sa iyang misis. So maluwas na dyan itong nagtatrabaho ang sa iyang misis. So mister na medyo nasasakitan maghanap buhay, maghanap ng trabaho, yun mawawalat siyempre sa laog kanaro. Balik taron taman. Igwa man na mga mister na mas professional sa sendang mga misis. Palibasa magayong-gayon ang misis, dawa ba kung professional, iyo man na naging swerte sa pag-iribanan. So ang mga misis man ang medyo nasasakitan maghanap ng trabaho, lalo nang may civil service eligibility, ang pighanap na empleyado ka na government para ka maregular, asin mataang kanin na mas salangkaw na benefits and salaries sa government. May mga salary grade konpira yan na 24, 28, 30 plus, o kung ano pa, and so on and so forth. The more na nag-i-increase ang salary grade mo, the more you will receive high salary. Pag salary grade 10 ka lang, garo patak lang yan sa mga, kumbaga sa ano, baka 10,000 pala bilang yan, o 10,000 o below. So kaya kung ang mga mister man ang mas may ray ang trabaho, so ang mga misis dapat intriganin dan ning bilog-bilog man kan ta pag kinakarasal baga kita sa simbahan Katoliko, o ang simbolo baga kayan kan padi ang pagtaonin hiras kan mga mister sa sendang mga misis. Yan ang parte lang na dapat rumdumon, ano. Pero may mga bagay na dapat intindihon. May mga bagay na dapat pirit mong intindihon para lang po dahil maging broken ang sarong pamilya. Pambira, yaon na kita dyan, ano. Anyways, gusto talang sabihin mga tugang, duman man sa mga pamilyang nalalockdown, nakakomitir man sinda nin violations sa policy. Dahil man dapat kastiguhon ang interong pamilya na nalalockdown, dapat suportaran po nindo asin ayudahan ng mga local government units. Kansenda man na pangangaipo, lockdown sinda. Baka mayo na sindang kinakarakan, baka garadana sinda sa laog kansendang mga harong. Kundi po nindo regular na bisitahon o i-monitor. Lalo na kan mga
in charge sa mga bagay na ini sa satuya pong mga kababayan. Kaya dapat magtarabangan po kita, asin palawigon ta po ang satuyang pagpasensya, asin pag-intindi. Sa may mga barita kitang nasagap na may ibang LGU dyan na di man lamang pansinin, di na lamang asikasuhon, suportaran, ayudahan, ito pong mga nalalakdown. Marita, igwa pa man ibang mga tao, politiko na nagrurumdum sa mga siring po kaning medyo nadideprive, nai-stress na kamugtaka, nasta saan ibangani nadidepress. Sana unawaan tang maray na sitwasyon ta sa panahon na nining COVID-19. Ang sabi kan Department of Local Government, Department of Interior and Local Government, mayong cash aid na itatao sa mga areas na nasa irarom kan granular lockdown. Pag sinabing granular lockdown, pwedeng may nagadan dyan, may nag-positive dyan sa laog kan sarong pamilya. Pag sinda na granular lockdown, may mga kataraid pa sinda sa laog ng 25 meters up to maximum of 50 meters gayod na mga palibot dyan kung iyan magkara-lockdown man due to granular. Asikason dapat inikan sa tuyang gobyerno. Igwa po kitang barangay council, igwa po kitang local government units na dapat magmangno. Como obligasyon tapo sa satuyang mga aki, lalo na sa mga local chief executive, ang gabos na bisenos nindo, anduyugan asin kupkupon. Dahil kita mag-isip nin illegitimate child, abandoned child, gabos hindi dapat taantaning pagmamahal. Kung nagkaigwamanin bagay na naginibong kapasawayan sa pagbalgar kan standard health protocol or nagkaigwamanin pagbalgar, pagbayular sa policy kan gobyerno. Ta lockdown kayo ngayon, nagpapararuluwas pa. Baka ngayon makahawa ka mo. Correct. Tama man po dyan ang party kang government. Sa party man kan mga sibilyan na mamanawaan, kaya po man na kita, magkaigwa po kita nin sadiring, magkaigwa kita ning disiplina. Magsabi kita, kung kaya po antang tubig, dahil na kita luwas pa para magsakdo. Isabi ta sa gobyerno, please, napapaha na kami kaya po ming tubig. Help us, please. Mayo kaming pagkakan. Padarahiman kami nindo ng pagkakan. Kung siseman ang mga taong nasa nakakadangog kang pangapunan, tabangin man lang kami. Dapat arog na lang po kayo kaya magkairguan yung pag-iirintindihan, dahil kita maggiripitan. Isit aside ta ang politics. Kung ang sarong pamilya na lockdown man, na bakong suportadores nin sarong politiko, dahil tarom dumon na iyan bako tang kakulor, kaalyado. Mayo digdiyo dapat kita mag-isip nin kaalyado man yan, suporter taman yan, sa partita man sinta surog, dahil na kita kayan mga tugang, kupuntaan gabos na bisinos ta. Magmalasakit kita ning totoo, mayong pralastikan sa panahon ng health crisis. Diyos ko po. Tinawanan doon ni DILG, ining Interior Undersecretary Epimaco Dinsing, na mayod ang financial assistance na itatao sa mga lugar na isa sa irarom sa granular lockdown. Sa oras magpuon, magsikad ang pilot implementation kan gobyerno sa COVID-19 alert level system duman po sa may partikan Metro Manila. Posibleng iyan, darahon pa, pahuruson digdi sa mga provincial level. Sigun sa opisyal, ang desisyon, food packs na sana ang ipapanao kung saan sa distribution process, 50% kan supply kan food packs na kadalasan may nagdudunarman, nag-agwanta hasta sa 2 semana para affected households, sasaguton ka national government para matabangan ng manibibang lokalidad. Ang granular lockdown ang tumutukoy sa smaller scale quarantine na ipinapautob sa mga barangay, streets o kabahayan na tinukoy bilang critical zones
o high risk para sa COVID-19 kan sarong local government unit. Sa irarom kan sinambit ng alert level system, ang granular lockdown ang magtatagal ng standard na 14 days. Medyo haralawig po yun eh. Maliban sa PODPACS, magbibigay rin ang national government ng logistics at PPS. O, yan, medyo komplikado ang news. Sabi dahil ng financial, pero sabi magbibigay pa rin ng government, national government, ng logistics at PPS. Ang question dyan, baka sa local PODPACS lang. Ano po? So, kaya dapat obligasyon kan local governments ayudahan nindo ning pagkakan. Ang sa indo pong mga Bisenos, constituentes na nagsasapo ngunyan nin kasakitan dahil sa quarantine po sinda. Di ba? Tama? Ba kung may nababaritaan kita, nagbayular kayo ngayon sa health protocol, sa pag-lockdown sa inda, kaya garo kinakastigong dahil na lamang bisitahon gayod or dahil na lamang ayudahan ng pagkakan. So, sala po baga? Pangit yan. Pangit na pangit po kitang mang-api sa panahon na ini. Dapat mayong arapihan ngunyan, kundi dapat ngunyan tarabangan asin pagmaralasakitan sa lambang saro. Haliun tanangunaan politika sa utok, sa isip ta, mga tugang. Pero dahil madali na po ang October 1 to 8 na iyo ang schedule of filing of certificate of candidacy, kaya siring na naman po kani kung ano-ano na naman ang mga daraklagan ng bata kan mga politiko nangorog na itong mga makarandidato sa maabot na 2022 eleksyon. Ang mga makatitristi lang po kaya, sige ang tarabugaan, sige ang parapyawan, pero hanggang sa magkukurlugan lang ang buot, hanggang sa nadadamay sa mga leader, sa mga tao, naghaharay blood naman, sa mga suportadores, kang kanya-kanyang mga politiko, hanggang sa mga leader lugod, kang kanya-kanyang politiko, iyan nagpupurnitihan. O si mga politikong involved, sige lang ang patot sa dahan, sige ang daraklagan ng bata, so mga tao maninda, iuman ang magibsaw. Kaya niya ako, ang politika, kung iniman ang pagparaseryosohon ta, magkaka-stress man kita. Anyways, 28 daang munisipalidad, kaibanan ang syudad na ini, kan Iriga, sa laog kan probinsya ng Camarines Sur, iminungkahi pong isa ilalim, na rin sa General Community Quarantine dahil sa patuloy na pagsipa ng kaso ng COVID-19. Sa information tapong nakuha, umaabot na sa 70 to 150 cases ng COVID-19 ang naitala or ang naitatala sa Camarines Sur mula September 9, 2021 at tumaas pa ito sa 202 nitong nakaraang araw na September 12. Pangyayari So, naglalangkaw po talaga. Mababatid na sa huling ulat ng Department of Health Bicol, pumalo na sa 50 ang kaso ng COVID-19 variant at concern na Alpha, Beta at Delta sa lalawigan. Ababa pa nga ini, naglangkaw na po ini, Tanaga City lang po nga ni. Sa latest news na hinirib ko, 97 po ang bagong kaso ng COVID. And sa Camarines Sur, sa inirib ko na naman, garo more than 400 na po gayod ang mga may COVID. May tulong nagadan, may saro sa Iriga. Mababatid na sa huling ulat, kaya naman na sa nabalitaan po natin, si Governor Migs Villaperte ng lalawigan ng Camarines Sur, sumulat na sa Bicol Interagency Task Force, particular na kay Department of Interior and Local Government o DILG Regional Director Attorney Anthony Noida ng rekomendasyon
na isailalim sa General Community Quarantine sa loob ng 15 araw mula sa Modified General Community Quarantine ang 28 na mga bayan. Kasama po ang ating lungsod ng Iriga. Ang mga bayan-bayan na ito ay ang Kanakman, Lagunoy, San Jose, Baaw, Bumbon, Calabang, Pinabuha, Goa, Libmanan, Pasakaw, Pili, Ocampo, Bato, Balatan, Buhi, Kamaligan, Milaor, Minalabak, Pamplona, Tigaon, Bula, Karamuan, Magaraw, Presentasyon, Ragay, Sipokot at Tinambak. Nakikiusap ang PDRRM sa pangunguna po ni PDRRC Chief Chi Bermeo. Iwasan ang gatherings. Diyos ko po, sinusunod ba natin ito? Mga kababayan natin, na umiwas muna tayo sa mga ipon-ipon, gatherings, o pagtiripon, lalo na sa mga barangay na nagkakaroon ng kasalan. Sa mga kasalan, sa ropo kaya yan sa pinagdadayo, na mga okasyon sa mga buro-barangay, lalo na kung ang kaglalaki o kagbabae medyo may kaya sa buhay, abroad o kung negosyante, ay nagkakalat ang barita. So kaglalaki ngayon nagbunot ng 5 Dracula o nabaktiin. Agko pa ngayon lechon na baka. Makalat na sa mga barabarangay. Hanggang sa sige man ang dakol kantong mga makikikinasal. Grande baya, bongga, sa anda pa sana, susmarusip, matilam-tilam ka na. So kagbabae pa ngaya, gulpi man ngayang lechon na dara. Mga tulong ngayang lechon. Sa mga bagay na yan, saro yan mga kasalanan si pagdadarayo. Hanggang sa ang long table, parano-pano, may mga lamisa, kumpirang suro-suan. Kaya, dahil na malayan, igwa palang dumang positive kang COVID, ay, hindi rin nalintikanan na nagkaigwanin urlakitan kan COVID. Kaya, iwasan tapo muna, lalo naman sa mga ikinakasal na magpara-imbitar or kung pwede, bogta ka na dyan ang gate nindo na bawal mo nang kinasal sa samo. Kasya lang sa mo, 10 na bisita. Pwede na yan. Iniiwasan ta po magkaigwaning hawaan ng COVID-19. Panduwa ining mga birthday party. Sa mga birthday party ini, saro paning dinadayo man in mga okasyon na ini ta irinuman. Kasalan irinuman man. Bawal po ang irinuman. Tsiribugan na taraid-taid. Sa mga birthday party pati, gadakul man ang nag-aaratinder dyan, sa mga sadiring tao na sana, sa mga padihon-madihon ay inda. Rayo man nga kita sa sintro, baryo naman nga kita, teripon kita. Delikado po yan mga togang, takon magkaigwaning hawaan kang COVID-19. Remember, mismong si Governor Mix Villaferte na po, nakikiulay sa IATF Bicol na ibalik kita. Lalo na po ining party kan siyudad kan Iriga. As in iba pang parting munisipyo kan na Rinconada, isa irarom sa General Community Quarantine. Pagali sa Modified GCQ. Medyo mahigpit na naman po kita kani. Kaya sa iba pa pong mga okasyon, una nang sinabi ni Dr. Lolo Ramos, Santiago, Emerging and Re-emerging Infectious Disease Coordinator ng DOH Bicol, depende kasi ito sa 2 weeks growth rate, average, daily attack rate, at healthcare utilization rate. Ito ang mga basyan sa pagbigat o pagluwag ng quarantine classification. Medyo dahil po kita nagtataas, nag-i-increase ang COVID cases sa probinsya po ng Camarines Sur, ako garo may pagtubod. Although ini
makulog sa party kan mga taong nagagabatan po sa mga quarantine ini. Dahil po sa nagdadakol po ang COVID-19 cases. Sa Naga City po, ang mga hospital duman. Sabi kan mga administrador, parano-pano na po nin pasyente na may hilang o may darang virus na COVID. Kaya po, mayo man po gayud maraot na dahil kita maging kampante, asin mayong maraot na kita mag-iwas sa mataong lugar, maglikay, isalbartaan sa tuyang sadiri, isalbartaan sa tuyang mga pamilya. Taba kung suba-suba po ining virus na ini, may mga nagkakagarada na. Paragal na ang mga doktor, mga nurses, and other healthcare workers. Dahil ang duty ninda, 12-12 oras na eh. Dahil nagkukulang-kulang na po kita nin mga doktor, mga nurses. Dapat nga ni, dahil na kita magpara-hired nin mga volunteers. Swirilduhan ini kang gobyerno, mga iba pang mga healthcare workers. Tamay pirak man sana ang gobyernong bilyon-bilyon para lalo pong maging ganado man lamang ang sa toyang ibang mga personnel sa salud. Bako ng volunteers ang termino tang gamiton. Mag-hire na po kamo. Swelduhan kamo dapat kang gobyerno. Itao para sa sendo ang inaapod na mga risk allowance, mga emergency risk allowances. Dapat itao yan sa endo na mga healthcare workers, mga doktor, mga nurses man, mga midwives o kung ano pa and so on and so forth. Dapat itao yan kang gobyerno. Asikason ini dapat kan namamayo kan Department of Health. Asikason ang mga hazard pay na para sa endo po. Dahil tayang buhay. Buhay ang nakataya kan mga frontliners tang ini, mga bayani tang ini. Kung ini mapapabayaan pa po kang gobyerno, Isus Maria Josep, Diyos ko. Sisay na po ang mabulong na mga doktor, maasikaso sa mga pasyenteng mga nurses, kung ang mga ini talagang patunayan na ang sa indang mga huma na sinda po baad magbutas sa indang mga trabaho. Although may mga sinumpaan po sindang responsibilidad na buhayon ng mga pasyenteng nasa between life and death. Bulungon ang mga taong nagmamati, naghihilang, asin asikaso na sinda marahayan. Kundi kung nagagabata naman po sinda, napapabayaan pa. Por Diyos ipuro santo. Ang mga taong natawanan po ning task o responsibility kan sa toyang pinakaama kanasyon Pilipinas ni Presidente Rodrigo Duterte, Diyos ko po, para sa moya, trabaho nindo ning tama ang sa indong mga obligasyon sa publiko. Malasakitan nindo po ang sa indong trabaho asin ang gobyerno. Lalo nang malasakitan nindo ang pondo na itinatagama sa indo kan sa tuyang gobyerno dahil hali po yan sa buwis aros ginanutan kana na mamanwa ang Pilipino na dapat ayuson ang sa indong pagmanihar. Ayuson ang sa indong pag-supervise kan sa indong mga departamento. Tamang pati, nagkakagurutom na kita kani yung sige sa naman ang mahal kan barakalon. Ang 1,000 pesos mo niyan, garo na sana baga, diit-diit na sana ang nababakal ay inda daw. Paano daw masolusyon ng kang gobyerno? Pabarabaon lamang ang mga presyo. Imagine ang mga petroleum products po baga. Sige, ang mahal. Ay, ano na tayo? Sa
Sa kailingon po nindo nagsasarakit na kita, igwa pang rambulan, nin mga kaakian, sa may parte kang Naga City. Nagkapira sa mga ini, may mga kapot pang mga kutsilyo, ice pick, nagkakaigwa pa nin riot or baranugan asin man saraksakan. Mga masi ading mga bagay na ini. Dapat tama lang ang ibang mga nasyon. Sa parte kan India, sa parte kan mga ibang nasyon na may mga pugol sinda pong arnis or pamakol. Duman sa mga teenager, lalo na mga gibo ka niyo dyan sa parte kang Nagang ibang mga teenager dyan na grupo-grupo na may mga gurugang naman, may mga dadakulaan ninda yan, mas pa dyan na krimen ang pwedeng giribuhong kan mga lintik na ini. Na dahil siguro nadidisiplina kan mga magurang or abong magpadisiplina asin nadadara sa influensya ng mga bad influence na mga barkada. Dawa sa mga disoras na nimbanggi sa kalsada, nagrarayot, sasaraksakan hanggang sa nakakakomitir ni major crime. Bako lang mga petty crimes or minor cases. Kaya sa ibang bansa, pag may mga implementasyon ng curfew, lalo na sa pandemic ngunyan, ay binabasbasan talaga po mga tugang. Kung bakong talod to doon, palapatakon sa lubot o kung daiman sa mga bitis, luayon, tangarig magkararaya na magkaigwan ng takot sa batas, sa kapwa, sa Diyos, asin man po sa autoridad. Makikita makikinay po mga tugang para magkaigwa lang talaga ng disiplina. Kaya, ang mga nakukorpyo duman sa ibang bansa, sa India, pinaparilitong. Kung na-curfew ka sa sentro, mauli ka ngayon dyan sa parte kan San Isidro, mauli ka ba kung Lakao? Binabasbasan ka, tapos palilitong-litong ka, hanggang sa magsuruka ka, magrulula ka, agwanta kang, masi ka, kapastidyo ka, pasaway ka. Yan ang rason duman eh. Takundain gigibondig di sa nasyon kan Pilipinas, baad maubos kita na maulakitan kan COVID-19. Apira na nga ni kan ginigibong mga siring kaning garo sa pelikulang mga nangyayaring rambulan ay dapat po magkaigwa na po nin ngipon. Medyo cruel lang kadikit dapat implementar kan mga pulis. Kung pwede barato taon ng mga lintik na ini, tasaro pa ni sa nakakataonin makanos na imahin. Kana sa tuyang patron di Peña Francia sa siyudad ding Naga, asin sa naguuswag na Naga City, ay nakakauyam ang mga arog po kaning bagay. Nauna mo sa pelikula, ang paghiling ninda, mga sikat naman sinda. Pero kung binabaradas yan, kung tinataralod to dyan o kung daiman rinurlo ayan kan mga pulis, pagmati ko, mayong maurag-urag dyan. Perming saraludo yan sa batas. Kaya dapat medyo kaipuan talaga digdi sa Pilipinas. Makuring batas na ang implementar. Takong dai, talagang aabusuhon ang gobyerno, aabusuhon ang batas. Ano po? Aabusuhon ang kapwa hanggang sa ang iba. Nagpupuon sa mga minor crimes, ang ibang mga minor age. Mga teenager, nagpupuon sa mga minor na kaso. Alagad pagdain na disiplina. Dahil dahil man pwedeng ikunkun sa kalabuso ngayon, minor de edad, naghabon, nanaksak, nakagadan. Ay, minor de edad ngayon sabi kan sa tunglay. Dahil pa pwedeng ngayon ikunkun sa kalabuso. Kaya ginugon ko niya, ngayon, pero sa DSWD, turnover. Non-rape, minor de edad, non-rape. Nakabados na nga ni, dahil pa pwedeng ikulong, minor de edad. Sosog salita. Di ba? Oh, minor de edad, nagtutulak ng droga. Eh, di pwedeng ikulong minor de edad. Pag iyan, di po, nadisiplina sa mga hubi na edad, ang mga lintik na ini, maabot ang panahon, pag nag-edad na mga ini, naggururang na baka, sindikato na ni. Baad mga kidnap or ransom na ang laugong kaning syndicate or sindikatong grupo. Baka
kung ano-ano pang kararatan o mga darakula o major crimes ang pwedeng makomitir kan mga lintik na ini nagarubaga grabe ang mga kapasasawayan. Kaya ako bad trip akong maray sa mga araw kaning nababayad ta sa kapalibutan ta na abusiro ani ba. Kaya masakit. Tama lang ang ibang mga magurang na mga aki pa dinidisiplina na hanggang sa nakakaigwa po nin takot sa Diyos. Kaya duman sa mga dapat nangangaki, may mga pamilya, ang mga aki ita magkakanigo tang ipahiling ang pagpadangat kan pamilya sa inda. Inot tukdan ta sindang mga ji. Pandua, permita sindang alokon na magsa Diyos. Makanood mga ji, makanood magsa Diyos, maganood magrespeto sa magurang, sa kapwa, sa sadiri, asin sa pamilya. Magbisa, kundi bawal mo niyan ang pagparabisa Pagbiso-biso, bawal Kami nanodan mi sa mga lula-lulo mi kan panahon. Ki ex-mayor mo si Sabana, ki lola mi. Nanodan mi sa inda sa mga angkel auntie mi, ang biso-biso. Mga aki pa kami, nakikipagbiso-biso sa muyang mga auntie mi, mga angkel mi, mga pinsan mi, biso-biso. Pero may kaming nagbibisa sa mga gurang. Ngunyan, ang mga minor de edad na lintan niya akong minor de edad ni tada itatao magbirisa sa mga gurang o sa mga magurang. Buisit ako sa mga araw kayan na garo baga pag nagsisirimbag na pati ang mga minor de edad sa mga magurang nakakauyam garo ko sikadan pag may nakakadangog akong araw kaya. Kaya dapat po aki pa lang po iranita na sa pagsadyosan mga akita. Irayo ta sinda sa mga marraot na impluensya sa mga barkada. Lalong-lalo na po kita mga jóvenes kung nagaantabay man kamo. Magpili kamo nin mga barkada, kaibigan. Nadadarong kamo sa karahayan. Duwang klase ang kaibigan. Kaibigan na dadaling ka sa kumunoy para malunod ka. Kaibigan na dadaling ka sa kagandahang buhay at hindi ka ipapahamak. Yung kabilang kaibigan na masama, kapahamakan ang dadalhin ka niya sa kapahamakan hanggang sa kamatayan. Hanggang sa mabad influensyang ka sa masasamang gawain at mabuhay ka sa patalim. At remember, mga bata, ang taong nabubuhay sa patalim ay sa patalim din namamatay. May nag-message digdi, kulang na talaga sir, mababakal kan 1K. Ay, yaon pala si ini. Sir, hali sa 0909-823-7024. Sabi niya po, mga tugang, kulang na talaga sir, ang mababakal kan 1,000 pesos. Pero, kaidto, sanggatos pesos, dakul na. Pano na, sako bag. Taara mo ngunyan, pati may mga CCTV, delikado na ngunyan, hiling na sa video, yung mananggal. Good AM from Mr. Joter Tersinio of San Agustin, Iriga City. Salamat na maray sa emo, Joter. Tersinio sa emong ipinadarang minsay sa laukan programa. Alas 10:19 nin pagkaaga. Arog kaning Cebu. Sabi ni Presidente Duterte, ang Cebu ngaya dapat within 6 months mahali na sa Pilipinas. Matatapos na lamang, baka 6 months piranang bulan na lang, mapaaram na ang sa tuyang namumutan na President Rodrigo Duterte. Sa iyang tukawan, sa iyang pagiging presidente, matapos na ang sa iyang termino. Ang Cebu, asin iba pang mga illegal drugs, ecstasy man yan, or kung ano pa yan, na ginagamit lalo na sa mga party-party kan mga jóvenes, na wala mo mga high, dahil ng supog. Pag ang tao, sabog na sabog, pag bakong sabog, grabe ang kasusupgan, ay pagsabog na sabog, aruma ng supog, kung sa Tagalog, napakawalang hiya na. Minsan, naguhuruba na. Kasi high na hanggang sa nakakagibonin na mga makakangirhat na krimen.
Dahil mambaga na wara an illegal drug sa nasyon kan Pilipinas. Surindido si President Duterte dahil niya kaya eh. Mala at iguana naman pong garo na recover. Nasa 370 mil de pesos na kantidad kan pinagtutubadan shabu sa sarong high value individual. Tagumpay para sa PDEA Kamsur. Congratulations sa PDEA dahil napakahusay, napakagaling na may nahuli na naman pong suspected drug pusher. Dito po sa lalawigan ng Camarines Sur. Marami pa ring addict, marami pa ring pusher. Kaya dapat isa-isain ng posasan ito or hulihin ang mga ito. Nakakasira ng mekanism ng isang tao yung nahay na lululong sa masamang bisyo, na lululong lalo na sa shabu or droga. But sabi po sa balita, isa umanong tagumpay para sa PDEA Kamsur ang pagkaka-recover na nasa 370,000 pesos na halaga ng pinaniniwala ang shabu mula sa high value target sa isinagawang buy-bust operation doon po sa Pasakaw, Camarines Sur. Lalawigan, bayan ng Pasakaw po yun, malapit sa dagat. Kung maaalala, una nang kinilala ang suspect na si Juan Pellejero, 46 years old, residente ng Zona 9, Barangay Karanan sa nasabing bayan. Sa panayam kay Agent Jobert Bananyaya, tagapagsalita ng nasabing ahensya, sinabi nito na nang kapkapan ng mga otoridad ang suspect, dito na nakuha ang isang kaha ng sigarilyo na mayroong lamang 3 plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu na may bigat na nasa 55 grams. Anya, matagal na umanong sangkot sa illegal na gawain si Pellejero. Dagdag pa nito, hindi lamang sa Pasakaw nagsusupply ng illegal na droga o droga ang suspect, kung hindi maging sa mga kalapit na mga bayan. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, napag-alaman na ang nasabing illegal na droga ay nagkakahalaga ng nasa 374,000 na pesos. Sa ngayon po, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect para sa karampatang disposisyon habang hinahanda ang kasong isasampal sa muka laban sa suspect. Pambirang buhay tani dahil panawawara sa rupaning mga shabu-shabong ini. Wari na daw po kita magiging drug free or wala ng illegal na droga sa bansang Pilipinas. Saro pa ini sa salot sa lipunan ining drogang ini. Pero gulpin nagiging bilyonaryo gayud o milyonaryo po sa transaksyon sa illegal na droga. Sa saro pang text message from from Mr. Joter Tersinyo. Maski ano paman na restriksyon, magin yan MECQ, ECQ, GCQ o GCQ, inutil yan. Kung mayong IQ. Tama man ang ganun. Tama man ang gad. Kung mayo ning IQ, ang mga quarantine na ini, inutil yan, sabi ni Joter Tersinyo. Take this COVID-19 as a fight. That if we lose forever. Correct. Kaya dapat gamiton taan mga IQ ta sa paglaban kan COVID. Tayo ng COVID virus na ini. Ining COVID-19 pandemic na ini.
Dahil man po ini nahihiling. Nakikipaglabang kita sa dahil man nahihiling na kalaban. Kaya gamiton tan ay kiyuta kung paano tadaogon ading salot na ini, ining pesting ining COVID-19. Sa dahil nahihiling. Maray ko nahihiling tanin ta pwede taling tapirangon tulos, sikadan o kung dahil man tumbanan o brapadohon. Dahil visible siya, invisible, dahil nahihiling ang kalaban ta. An solamente kayo na nakakahiling lang kanian sa tuyang milagrosang Birhen di Piña Francia asin ang sa tuyang Hesus Kristong kagurangnan. Baka sindalang nakakahiling kang virus. Anong klaseng virus daw ini? Kung mailing mo sa mga pinapaluwas sa info kan na World Health Organization DOH, garo ang virus na ni mailing mo, garo mga birilog na pirinong garo may mga tarom-tarom eh. Hindi, tama na iling kung digdi sa kinakamugtakan ta, may mga nagkakaramang-kamang na kan pesting adi. Kaya, ako minsan, dati, dahil bali niya ako, purungag ang busis ta, magsulot na daw niya ako kita ng pismas ta. Eh, natatakot naman ako, nagkaka-stress na kita. Kaya isip kung paano talabanan ang dahil tama na ihiling. Garo yung taong dahil na ihiling, taong lipod. Nagsisigid ngayon ako. Na puling ko ngayon sa taong dahil na hiling. Kaya ngayon nagpasantigwar ako. Sabi ngayon kan para santigwar, nabutan mata mo. Por medyo kaya ta, si taong dahil mo na hiling, taong lipod. Natamaan mo ngayon mga mataninda, ka nagsisigid ka. Kaya ngayon, binulag ka man niya. Ungon yan nga, bawi unta, sabi kan albularyong para santigwar. Iyan totoo yan mga tugang sa realidad na buhay ko. Kang kami akong paduman sa naga, naka-star. Ano man daw to, bago ko ma-eskwela kaya pag elementary ako. May gusto na ko magparasigid ka itong mga, may poon kayo duman na dakula, may bubunduman. Poon yung talisay, uulog sa nang hulog kan mga daon. Iuman ang libangan ko pagkakaaga, mga quarter o minsan 6 o'clock. Sige na kong sigid. Uy, suba-suba ako, magsisigid ako pag-aloy-aloy. Dahil ako nakakahiling. Ano daw niya ako nangyari sa ko? Tabutan ako. O, sabi ni Madiris, apo doon ko ngayon si tawangan niya. Kung ako nagkasintigwar man niya, kundi dapat nga ibang taon magsantigwar sa imo, marayang katulos. Dahil na niya ako nakakahiling, mama. Nakaigo ka ngayong taong dahil nahihiling. Sa grita baga, padalaga nung tulo lang, bakal na ngayon katong insinso, piglarom, kamanyan, uliba, o baga na ngayon kamo dyan, ni nauring, dara na ngayon gis, orasyon, pangaji, pagluwas na so, resulta kan si pagsantigwar. Ay, no, yun nga yan, itsura mo, nagsisigid ka, si tinamaan mo, uto. Aki nga yan, tamaan mo nga na puling mo kan mga barbaybay. Tinaramaan nga si doa niyang mata, tinurusok mo niya yung mata mo. Pero nga yan, pinagkaulayan ko na nga yan, na marahayan ka. Bawi una, taday niya man tinutuyo. Iyo po niya ako, dahil ko man tinutuyo po, kaya sorry po niya ako. Waro nga kani, sa aga naman niya, masigid ka, iyo po. O bago kayo magsigid, sasabihin mo lang nga, araw ka. Tabi po. Makiagi po, tabi po, masigid po ako. Pwede po mag-rayo-rayo po kamo, baad matamaan ko kamo. Magsarakat na po kamo sa puon kan akasya, saka itong talisay. Sa taas kamo, tanyarog, day kamo maano. Pag mapausok ka naman ngaya, o magbaraba kamo dyan, sa balyong tinampo kamo, mapausok ako, masula ako kaning mga dahon. Araw ngayon kaya, iyaw. Taday ka na kayan, binawi ko na. Mananggad, pagla ganing krusal, angog ko, saan may sentido ko, makahiling na ko niya ako, tubod na kong maray. Na masakit pala niya ako ang taong, dahil mo nahihiling, ang taong lipod, na matamaan mo, kakastigong ka. Parehas man po yan kayo na yung virus, COVID-19, na dahil taman talaga nahihiling ini. Kaya, garo kita nakikipaggira, nakikipaglaban sa gira na saan talagang tama tang direksyon? Saan kita atakihon?
saan kita makubli, saan kita maduman. Na dahil tama na hiling ini, tarantaan, riribong na kita hanggang sa ansaro na sa nang nahihiling kong masalbar sa to, an sa to ya pong pwedeng panandigan, pwedeng magsurog sa publiko, sa mga tao, sa kinaaban, ang sa tuya pong kagurangnan. Hesus Kristo ang sa tuyang mahal na Diyos. Lalo tang pakusugon ang sa tuyang pagtubod sa kagurangnan. Mag-arang kita, mga di kita, na iligtas na kita. Taarog po kani, may banta na posibleng baad maghigpit na naman ang restriksyon kan mga quarantine na classification digdi po sa satuyang mga lugar. Dahil po sa nagtataas na numero kan mga tinatamaan nin COVID na an iba po binabawian ng buhay, an iba naglalaban pa na sinda makasurvive, mabuhay, makaligtas sa nakakatakot na COVID-19 pandemic sa satuya pong lugar asin sa Kinaban. Mahanap buhay po kami. Iubos na ang mga hanap buhay ta dyan, idol. Nangarig naman kitang problema sa satuyang mga hanap buhay. Oras, alas 10:31 nin aga. Ano daw kung may alat daw na, tabaka may nagpi-Facebook live sa tuya. Barat yung kung good morning kay Mr. Rosie Alvaro Borromeo. Always tuning in, always listening. Thank you so much. Also watching. Junela Nelly Jo. Dahil ko daw kaya mabasa, tabaliktad. Juliet Saliente Giorgio. Hermanang Monica Perique. Rosemary Bermijo. Maureen Medroso. Lorenzo Angeles Baleras. Also watching Jerry Loquias, Randy Archaga Santisas, si hermanang Michelle Pasite, si Miss Alma Bilaro Landong, and Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Thank you so much, sir, for watching and listening. And Mr. Rosie Alvaro Borromeo, good morning po. Good morning man, sir. Thank you po. Sabi ni Juliet Saliente Giorgio, maray naramrag po sa Indo. Diyan sa Bicol, lalo na sa inyong programa sa mga staff. Tama ka po. Ang mga aki ngunyan, kadaklan, dain ng respeto sa mga nakakatanda o sa mga nakakagurang sa inda. Iyo po nga man ang reparo ko, ma'am. Parehas na parehas kan reparo mo man. Ako suya, ako kaya na pag sinusugo ang mga hubin, an minor de edad, kan mga magurang ninda o gurang, iyan mga sisimbagon, iba eh. Karo nakakapikay. Karo ko palagat akon, kundi dahil ko mampiding gibon, tabako ko man niya ako niyong kapamilya. Baka ako man ang pugo ko niya ako pagluwas ko dito sa lugar na ini, kaya masakit man. Thanks sa Monica Perique, likewise man sa emo, and keep safe. Si iba nindong mga text message dahil ko na po mabasa ta, nagkataraw ba, nag-arabanti na kaya eh. I'm sorry, sabi kay ni Gloria Macapagal Arroyo, kaytong hilugar si Baga, madali na ng paten eleksyon. Baka iguana naman dyan yung pahilo-hilo, Tapos baka agko na naman siton magsabing, I am sorry. Ay, inda tayo. Mga politiko, lalo na itong mga trapo, ano naman tayo eh. Maeleksyon na naman, ay inda. May higos na naman magberesita sa mga botante. And, ining maabot na eleksyon, pumili daw kita. Kato talagang mga leader na talagang daita ikakasupog asin daita man ikakauyam asin daita man kita pauyamon, mga leader na tataang kita nin tunay na pagmalasakit asin pagmakulog sa lambang na mamanwaan pong Pilipino. Hayan ka na, engineer, ilawag ta na sa mga hanap buhay. Tangarig maklear naman kita sa mga commercial ta. Thank you. Please take it away, engineer.
An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293.
An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon ng bansa habang isinasagawa ng ating lokal na pamahalaan. Prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies. Lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at panatilihing ligtas ang ating mga pamilya. Pag-usayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang, 10:42 in the morning. Ang oras na niya ni Municipal Mayor Jeff Vicenio, Canbao, Camarines Sur. So mga misa sa radyo, sponsor sir, nailog na? Mga misa sa radyo. Mayor Simbulan, okay na? So boses ni Mayor. Ayaw nigdi. Ang misa sa radyo, for Piña Provincia 2021 na tudbang po ini. Ni Mayor Fernando D. Simbulan of Nabua, Camarines Sur. And ni Mrs. Leonor Nori Ellington, United States of America. Mrs. Dorothy Barita Manse, Chief Political Affairs sa Office of the House of Representatives, Batasan Hills sa Quezon City. Ni Congresswoman Josal Portuno and Kong Sal Portuno of Rinconada area and aspirant board member JP Sal Portuno Jr. Atod man ni City Councilor Dante C. Oliva of Iriga City and City Councilor Sani Maestrado. Atod man kan Lucky Best Enterprises sa pagi ni Mr. Mike and Dr. Jenike of Iriga City.
And good morning sa mga listener, sa mga nag-watching sa tuwing programa. Si Mrs. Miriam Mendoza also watching. Thank you so much po, ma'am. From Manila siya, no? And ang sa kuyang sulusulong agom, nasigi sana ang gayon. Always tuning in, always listening. Si Mrs. Clemencia Balanglim of Iriga City. Salamat agom ta nadagdagan na naman ang sa kuyang mga listeners. Uya pa po mga tugang sa tong iba pang mga hanap buhay. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur, Miss Dina Haliari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City, Almonte and family, San Vicente Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinilio, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Iriga City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Iriga City. Gawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng misa sa radyo sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Iriga City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, proprietor, San Isidro, Iriga City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, proprietor, manager, San Francisco, Iriga City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Iriga City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J.M. Grimaldo, Councilor, Iriga City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Iriga City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur, Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Dr. Jenny K., Highway 1, Iriga City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, Office of the House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Sa panahon nguan sa pandemya, lalo tang irani sa dirita sa mahal na Diyos. Siya akanatong sandigan, nganing malampasan ta adin pilipilis tangka. Alagad, di man kita malingaw, ta na minimum safety standard. Nganing makaibitar kita, tading kinakatakutan tang ilang. Ako po, Akademyong Alkalde, Mayor Fernando D. Simbulan, sagpud ang nabilugpong pamilya. Nakikisumaro sa selebrasyon ta nakapsiyastahan ni mahal na Berhen de Peña, Francia. Siya na magkausad kita na magtabangan. Nganing malampasan ta, anang namin na pagsubok ka na to, urog na ading kailangan sa tuong sinasapo sa presente. Viva la Virgen de Peña, Francia. Viva el Divino Rostro. Viva. Sa tahaw kan pandemya, anman to ni ina, yaon sa pag-ataman sa tuya. Siring man kan Ako Bicol Party List, dai nag-uuntok sa pagpadangat, pagsurug,
asin pagtabang. Sa ngaran po ni Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Duman man po sa mga nagpaabot ng pakikidumamay sa pamilya Villaferte, taos puso man po sinda nagkapasalamat sigun po sa naging pahayag ni Congressman Elry Villaferte, Gobmix Villaferte, Luigi Villaferte, asin ang bilog na pamilya ninda. Taos puso man na nagpapasalamat sa mga nakarumdum sa padangat nindang ama, dating gobernador, dating congressman Luis Robredo Villaferte kan probinsya ng Camarines Sur, sa mga nag-alay nin Burak, Pangajion, condolences and sympathy, lalo na itong mga tinabangan ni LRB na nagpasalamat. Dakulang kaugmahan po yan na kung saan po kitang mga tao dapat tataong magrumdom sa gratitude sa mga taong nakakatabang sa to. Bako lang sa panahon na kita sobrang nangangaipo, sa panahon na kita nasa emerhency ang pangangaipo. Ito mga taong nagtatabang sa to, mano dantang pasalamatan. Tayo yan bagay na magpasalamat, makanood kita magpasalamat, dakulang bagay po yan na pinapasalamatan kan mga taong nakakadangog ning pasasalamat, di ba? Camarines Sur, iniyan sa tong banwaan, mahihiling ang kauswagan. Louis Villaferte, ikan may kagibuhan, sa karahayan niya tong niyan. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villaferte, ipadagusan sa imong pagkaserbido. Inidolo, ikaan sa mong paborito, maasahan ang mga gibo. Louis Villaferte, para sa gabos na tao, probinsya ning Camarines Sur. Villaferte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villaferte, mahigos na congressman. Villaferte,
Oras mga tugang 6 minutes before 11 o'clock in the morning. Si Vice Governor Imelda Papin man po nagpaabot man po baga siya nin tribute, pagpapasalamat sa mga tabang man sa iya ni former Governor, former Congressman Luis R. Villaferte. Ang mga empleyado po kasudma sa Kapitolyo nag-alay burak, pangajion, nagpaabot ng mensahe ang mga tao, may mga nagkanta. May pigpost sa social media si Kong El Rey Villaferte mantang may seremonya na pinagigibo sa Kapitolyo sa pagpaaram sa indang padangat na ama sa pagtalikod sa ibabaw kang kinaban. Itong ulap, Panginuro, nagmistulang garo litrang B. Kaya niya ko garo maugmang maray, mensahe ni LRB na ang pagtalikod niya sa ibabaw kang kinaban. Maugma siya na makakapiling niya po ang sa tuyang mahal na kagurangnan. And sa iba ta pang mga impormasyon man, mga tugang, piguhurot man po ni Mayor piguhurot man po ni Mayor Marja Aguinillo sa ITF Bicol na pag-ulayan na ang mga bagay manunungkol sa nagdadakol na kaso ng COVID-19 sa Indama na Banwaan sa Bui. Tana kapag rehistro daa ng 22 kaso na ng COVID-19 ang sa Indang Banwaan, asin posible po daa na ini pong posible po daa na madagdagan pa ini, sa mga masunod na aldaw, kadaklan sa mga nagpositibo sa COVID-19, nasa quarantine facility na ki-restar, nagtitinir, sa temporary treatment and monitoring facility kanbuy. Asinan iba po, sa sendang mga harong o kaya nasa hospital pa. Sa presente pinag-uulay-ulayan ngunyan, ang mga lakdang para labanan ang pagkuriyat ka na nakakahawang hilang o virus, kaya ba nanigdian mas matinding monitoring sa mga barangay asin ang paghanap nin mas dakulang isolation facility. Nagiramdaman ko kaya ang mga kanta ni Miss Imelda Papin ang sa tuyang magayong-gayon, seksing mabuot na Vice Governor kan probinsya ng Camarines Sur. Napagi po kan sa iyang sunata, luwe-luwe ng mapaaram sa pangmartes na programa. Ini po ang sa indong lingkod, Joey Lim, ang sa indong karonda. Sa lado technical, si Engineer Abid Doralio. Sa opisina, si Ma'am Kayla Legacion Valdez. Rodel Cesar sa information. Sa transmitter, Felix Lagrimas, Tony Saison. Good morning kay Pading Ed Ulyere sa Abid listener kang programa. Congratulations Padita, aki mo pala. Magiging heir na kaya magiging future millionaire ang sa imong babaeng aki. Pride of Camarines Sur yan. The only ang sulusulong babaeng nakapasar sa entrance exam. Physical exam, makalaog sa sarong sikat na academy sa Nasyon kan Pilipinas. Permi ka lang pading yaong ki misis mo sa katayid, taan mga alatmin ken, perming ang babagsakan si misis mo. Iwa ka man simpleng barato ka yan. Anyway, congratulations, Girara.
Mga tugang, standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin